Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij Hmoob cov ua niam ua txiv thoob plaws qab ntuj txhua qhov chaw tsis hais nyob sab ntuj twg. Ntawm no kuj yuav los mus thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus yom. Kuv kuj tam uas yog tus tij uas ntawm no yog tus yij thiab muam ob tug me nyuam na, yog me nyuam khub ces qhov teeb meem uas tam sim no peb uas xav tau kev pab yog ob tug me nyuam no ces yug ua ntej tsis txog txwm hli yom, yug tau xya hli xwb nws yug lawm no ces me nyuam me me aib luaj nrig xwb, luaj ncaj npab xwb ces nws tsis hlob ces kuv tus muam thiab yawm yij ob tug coj tuaj hoo maum no ces tuaj kho, tuaj nyob hoo maum no tau tsib hnub xwb ces tag nyiaj 20 tawm lab na. Nyob ib hnub 1 lab tawm 2 lab li ces ib hnub ib ob lab li ces tsis muaj nyiaj nyob lawm ces txom txom nyem thiab. Nyob lawv tsib hnub no ces nyiaj tag ces mus thov kwv tij neej tsa los thov lawv, lawv tsis muaj leej twg kam pab, cov niam cov txiv tog neej tsa los lawv yeej tsis muaj leej twg pab tau thiab txom txom nyem ne yom, ces lawv ho pab tsis tau nyiaj tuaj kho ces tej zaum yuav nyob tsis tau yuav tau tawm lawm xwb no yom. Ces yog tias tawm plaws ntawm no cov ua xis no mus xwb ces me nyuam yuav tsis hlob thiab ob tug me nyuam no yeej tsis tau muaj zog li na, ces yuav tau rau ua xis thaj maum kom rau ua xis thiab rau lub tub ov li no mus rau ntawm cov fais fab coj los mus siv nrog me nyuam lub cev li thaum nyob hauv plab ne yom, ntsaws txoj xov poj ntawv mus rau yug a has thiab rau qhov ncauj mus xwb ces me nyuam tsis hlob li. Thaum yug tau poob thav ntawd lawm na ces nws kuj thaum poob thav na mas nab nav yog ib lus tsib me ntsis yom, ho tus yau zog no ces 8 khij xwb ces me me li na. Ces thaum uas ho zoo li no ces coj los mus tso ib ntus no ces kuj pom tias nab nav lus zuj zus xwb, tsis loj li ces kawg tau nyob ntev, tsis muaj nyiaj muaj txiaj li lawm, siv nyiaj no ntau tsib hnub xwb twb tag li no ces ho nyob tsis tau li. Ces kuj los nqua hu rau nej cov ua niam ua txiv leej twg tus phooj tus ywg ho ua siab dawb siab zoo pab tau txawg txiab txawg kis los yog nyiaj txiaj ntsig na. Kuv kuj los tam ua tij ces kuv kuj los qhia li no rau uas nej txhua tus nej ho xav npaum li cas kev pab, kev hlub tshua pab cawm seb puas tau ob tug me nyuam no ciaj no los sau ntaub sau ntawv hu rau kuv dais toos mam li muab npas xis lej kev xa nyiaj los yog npawb hu sib tham kom laj iaj ntxaws tshaj qhov no los nrog yawm yij thiab kuv tus muam ob tug sib tham nrog kuv tham los tau ib yam nkaus na. Peb nyob rau hauv hoo maum Maj Hauv Xov Nab Qhob Loos Vees Cas no ces kuj yog siv nyiaj siv txiaj ntau kawg nkaus li, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm ces thov nej muaj kev pab thiab os na.